Toruńska firma Swimmer przedstawia film instruktażowy pod tytułem Wymiana pływaka czujnika niskiego poziomu w zbiorniku Swimmer Tank. Życzymy miłego oglądania. W naszym kolejnym odcinku instruktażowym pokażemy, jak szybko i sprawnie wymienić pływak czujnika niskiego poziomu w zbiorniku Swimmer Tank. Jest to bowiem temat, który często pojawia się w Waszych pytaniach skierowanych do naszego serwisu. Zacznijmy od otwarcia klapy włazu rewizyjnego w tzw. płaszczu zewnętrznym. Zróbmy to właśnie tak, jak pokazujemy na filmie. Następnie należy odkręcić pokrywę włazu rewizyjnego w płaszczu wewnętrznym. Po wykonaniu tej czynności musimy wyłowić czarny przewód zakończony metalową tuleją. Gdy już to zrobimy, pozostaje odkręcić białą nakrętkę znajdującą się nad metalową tulejką, po czym te właśnie tuleje należy przesunąć do góry. Teraz zdejmujemy zabezpieczenie w kształcie półksiężyca znajdujące się pod białym pływakiem, a następnie zdejmujemy właśnie ten pływak. Po wykonaniu tej czynności montujemy sprawny pływak, zwracając przy tym uwagę na prawidłowy kierunek montażu. U góry pływaka widać tzw. szew. Teraz umieszczamy zabezpieczenie pod pływakiem, a po umieszczeniu metalowej tulejki na jej miejscu zakręcamy białą nakrętkę. Na koniec umieszczamy czujnik w zbiorniku. Pamiętajmy o tym, że czujnik nie może leżeć na samym dnie zbiornika. Powinien swobodnie zwisać kilka centymetrów nad powierzchnią dna. Swimmer. To oczywiste.